Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, anak-anak yang dicintai, anak-anak yang disayangi, anak-anak harapan Allah, anak-anak harapan Rasulullah, anak-anak harapan umat, anak-anak harapan umat, harapan agama dan bangsa dan negara. Kamu ni accept. Setiap orang itu bertanggung jawab terhadap umat. Setiap orang itu komponen dalam umat. Ibarat bangunan, setiap orang ada peranannya. Ada tiang, ada tingkap, ada pintu, ada atap, ada lantai. Setiap orang itu ibarat komponen dalam bangunan. Dalam hadis Rasulullah mengatakan kalbunian. Dalam hadis dikatakan umat ini seperti binaan. Kalau komponennya lemah, rusak, patah, bangunan akan runtuh, hancur dan lebur. La ilaha illallah. Jadi Anda mesti kuat. Anda mesti kuat. Anda mesti hebat. Masya Allah. Kuat dan biar umat hebat. Baik. Kita masih bersama ayat 19 surah. Saya ini komponen. Setiap orang ini komponen. Dalam hadis maka kalbunian katanya. Seperti binaan, yashuddu ba'duhu ba'd, saling menguatkan. Guru dengan penuntut, penuntut dengan guru, muda dengan anak didik, ayah dengan ibu, ayah anak dengan anak. Semua saling, pemimpin dengan rakyatnya, saling membawa ke jannah. Jangan menghalang orang jannah, saling mengajak ke jannah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Subhanallah. Fastabiqul khairat. Wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun. Semua ayat-ayat yang dalam kita mesti kerjasama dan saling mendukung. Baik. Bersama ayat 19 surah Al-Mujadilah, siri kedua. Ayat ini siri kedua, surah Mujadilahnya siri ketiga. Kalau kamu pergi ke YouTube nanti ada tuh siri pertama, kedua, ketiga. Ada insyaallah. Baik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Istahwadza 'alaihimusy syaitan. Istahwadza 'alaihimusy syaitan fa'ansahum zikrallah. Ulaika hizbusy syaitan. Ala inna hizbasy syaitani humul khasirun. Syaitan telah menguasai dan mempengaruhi mereka sehingga menyebabkan mereka lupa ajaran dan amalan Allah Subhanahu wa taala. Mereka itulah buat syaitan. Ketahuilah bahawa buat syaitan itu sebenarnya orang-orang yang rugi. Dia buat syaitan, dia grup syaitan, dia menolong tanpa sadar. InsyaAllah. Tanpa sadar dia dah support musuh. Ayah support, mak support. Mak yang tak pegang Quran di rumah, anaknya ditahfiz. Ayah yang tak pegang di rumah, anaknya ditahfiz, dia support syaitan. Kalau dia support malaikat, support Allah, dia anakku ditahfiz, aku karena baca Quran berbungkus lumus supaya hati anakku ini terang belajar. Kalau dia lalai hidupnya, dia dilahirkan sama syaitan. Macam mana anaknya nak berjaya? Oke lah tu katanya. Jangan kamu buka Quran. Anakku susah belajar di tahfiz tu. Istahwadza 'alaihim asyaitan. Mereka dikontrol oleh syaitan. Lalu tak ada masa bersama Al-Quran. Masa semuanya bersama apa? HP melulu. Masa bersama dunia. Subhanallah. Anak diantar ke tahfiz. Patutnya anak yang diantar ke tahfiz, mak bapak di rumah bersama kitabullah. Supaya anak tuh lancar belajarnya, maju pelajarannya. Istahwadza 'alaihimus syaitan, orang itu dikawal oleh syaitan.
Fa ansahum zikrullah, lupa zikrullah. Zikrullah nomor 1 kemarin ada sebut kitabullah, Al-Quranul Karim. Zikrullah nomor 1 juga sesudah Al-Quran, as-salah. Wa aqimis salata li dzikri. Surah itu bukan. Surah Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Innas sa'ata atiyatun akadu fiha. Surah Are you here? Are you here? Hadir tak? Atau jasad yang hadir? Pikiran tak kemana? Are you all here? Yes. Surah apa? Hah? Kuat sikit. Surah Juz Bismillah Juz 16. Wa aqimis salata li dzikri innas sa'ata atiyatun akadu fiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannak anha man la yu'minu biha wa taba'a wa fatarda. Surah Taha. Salat itu li dzikri, untuk zikrullah. Surah Taha. Ayat yang dibaca oleh Umar bin Khattab lantas dia bersyahadat. Ayat yang dibaca oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu lantas dia bersyahadat dibacanya. Wah, katanya. Betul lah ini katanya. Dari ayat 1 hingga ayat 16. Baik. Orang itu dimonopoli oleh syaitan lalu lupa berzikir. Jadi kalau anak saya ditahfiz, anak saya pun di rumah karena buka tahfiz kecil-kecilan lah juga. Kecil? Suami dengan istri ada masa bersama Al-Quran. Ahli keluarga ada masa bersama kakaknya, adiknya, ahli keluarga bersama Al-Quran. Barulah anak yang ditahfiz itu akan maju jaya. Alhamdulillah. Fa'ansahum zikrullah. Syaitan menjadikan orang itu lupa kepada zikrullah, tidak ingat berzikir. Banyaklah berzikir. Zikir yang selain Al-Quran dan salat, zikir yang buat pernikahan oleh Rasulullah, istighfar. Orang yang paling senang nanti di hari kemudian, dalam hadis disebut orang yang paling happy nanti dari kemudian orang yang banyak istighfarnya masa hidup. Selain baca Quran lah ya, kalau dia baca Quran itu memang hebat lah ya. Orang yang paling kaya, yang paling senang nanti di padang mahsyar yang banyak istighfarnya. Yang banyak sebut dalam hadis tuba liman wajada fi sahifati istighfaran katsira. Syabas dan untunglah orang yang banyak istighfar dalam lembarannya. Pagi istighfar, tengah hari istighfar, petang istighfar, malam dalam sujud istighfar, di luar salat istighfar. Dan istighfar ini akan mempermudah Anda menghafal Al-Quran. Kan ada 4 kaidah tadi itu. Yang keempatnya apa? Banyakkan istighfar. Karena istighfarnya akan membersihkan hati. Orang itu masalahnya DOSE, hati yang mengotori, hati yang dikotori oleh dosa. Mana ayat yang menyatakan hati itu kotor disebabkan dosa? Coba lihat. Coba lihat sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 588, Ustaz tunjuk halamannya. Mana sana ayat menyatakan hati itu bekarat karena dosanya banyak. Halaman 588, cari ayatnya mana? Kalla bal rana. Ayat itu ayat apa tuh? Saktah. Kalla, ayo dibaca. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Jangan begitu dong katanya. Jangan begitulah, sudahlah.
Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Dosa yang mereka buat dah membuat hatinya berkarat. Berkarat tau, bukan kotor lagi, lebih dari kotor, berkarat hati itu. Artinya kotoran itu dah lama bertimbun-timbun, menyebabkan karat. Ini ayatnya. Kalla, jangan begitulah, sudahlah, menangislah. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, hati mereka berkarat karena banyak dosa. Kalau terjemahnya apa di situ coba? Sekali-kali tidak, bahkan apa yang mereka kerjakan itu telah menutupi hati mereka. Dia katanya menutupi hati. Sebenarnya kalau lihat bahasanya berkarat, ran atau rain, rain itu karat. Hati berkarat. Disebutkan 2 huruf tadi, H dengan P. Disebutkan 2 huruf saja, H dengan P. Berkarat, bertambah lagi hari, bertambah. Tapi dia tidak merasa tak merasa bersalah. Tengok ayat dalam surah Kahfi. Orang itu bila dia tidak merasa bersalah padahal dia buat salah, itulah insan yang rugi. Tengok surah Kahfi ya, yang kamu baca hari-hari. Qul halaman 304. Qul a'unabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Baca 103 dan 104 Al-Kahf ayat halaman halaman 304 ayat 103 dan 104. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Katakanlah Muhammad, adakah perlu kami beritahu kepadamu tentang orang yang paling rugi perbuatannya, iaitu orang yang sia-sia perbuatannya dalam kehidupan dunia, sedangkan mereka mengira telah berbuat sebaik-baiknya. Dia sangka dia okey, padahal KO. Yang tak pegang Quran tu di rumah tu okey. Padahal hari-hari KO. Dilike oleh dan hatinya bertimbun karat dosa. La haula wa quwwata illa billah. Qul hal unabbiukum bil akhsarina amala alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Tahu tak orang paling rugi hidupnya? Perjalanan hidup tak betul tapi merasa dirinya betul. Karena ditipu oleh syaitan dengan 2 huruf. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Balik bersama, belum habis lagi ya surah Mujadilah ini. Fa ansahum zikrullah. Syaitan membuat mereka lupa berzikrullah. Dikasihnya 2 huruf. Dikasihnya habis di situ, habis usia, habis masa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lantas ulaika hizbus syaitan. Mereka inilah kumpulan syaitan. Bukan lagi mengikuti syaitan, support syaitan. Dia support syaitan tanpa sedar. Barakallahu fiik. Tanpa sedar. Sebenarnya kalau dia berbicara dengan hati nuraninya, dia tak mau support syaitan sebenarnya, tapi dia support. Katanya wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mereka kirinya tak sedar mereka kira dirinya buat baik padahal sudah menjerumuskan dirinya sendiri. Lantas ala inna hizbasy syaitani humul khasirun. Anak di antara kita hafiz, tapi mak tak baca Quran di rumah, rugi.
anaknya bertungkus lumus, anaknya kena marah, anaknya kena suruh berdiri oleh mudir, nak mendidiknya. Kenapa? Mak di rumah tak tahu baca Quran atau tidak, bangun atau tidak, tak buat apa. Kita tidak boleh, kita mesti seiring dan sejalan. Jangan seiring bertukar jalan, ke bukit sama mendaki, ke lurah sama menurun. Itu bahasa Minangkabau. Bahasa? Seiring dan seiring dan sejalan. Kalau anak diantar ke tahfiz, mak di rumah karena buka Quran. Nanti sampaikan message sama mak. Mak buka YouTube berapa hari bulan? 21. Buka mak, tak tengok apa kata ustaz tu. Kita dengar sama-sama mak. Ayah juga begitu, kakak adik juga begitu. Mesti seiring dan sejalan. Ba'dhum awliya'u ba'd. Dalam surah At-Taubah. Ibarat aur dan tebing saling menguatkan, saling memerlukan, saling menyempurnakan. Dibantu dengan usaha, dibantu dengan doa, dibantu dengan keuangan, dibantu dengan sokongan. Begitulah ya. Kalau tidak rugi. Anak diantara kita tahfiz, dah hafal juz amma tak hafal lagi. Mudir kita hari-hari kasih kata-kata yang membakar semangat, tapi tak terbakar juga semangatnya. Mudir hari-hari membakar, tapi mana? Nothing. Nauzubillah. Mudah-mudahan bermanfaat. Jadi rugi ya. Ini bagi orang yang diantara anak kita tahfiz. Bagi yang tak diantara anak kita tahfiz, anak tak diajar Quran, anak tak diajar agama, tak diajar zikrullah, tak diajar tahajud. Nanti lambat laun ayah meninggal, mak meninggal, meninggalkan anak yang tidak dididik. Wal i'adzu billah. Meninggalkan anak yang jauh dari masjid, jauh dari kitabullah. Meninggallah ayah atau ibu atau kedua-duanya. Anaknya jauh dari Allah, jauh dari kitabullah, nanti ayah meninggal, dosanya hidup mengalir. Ayah meninggal, dosanya hidup mengalir. Kenapa? Anak tak dididik. Ulaika humul khasirun. Nah. Ala inna hizbasyaitani humul khasirun. Patutnya ayah karena melahirkan anak yang bila dia meninggal pahalanya hidup mengalir, berkekalan. Dengan berkat mendidik anaknya, berkat mendidik anaknya, berkat support mahatafiz, madrasah tahfiz, dia support. Dia tak ada anak di tahfiz, tapi dia support. Dia antar beras, dia antar minyak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tanya ustaz, dibayarkan bil listriknya, kasih nomor apa katanya? Account, nak transfer, dah dibayarkannya bil api. Alhamdulillah. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Jadi nanti dengarkan tazkirah ini kepada ayah dan ibu di rumah. Ingatkan tarikhnya bahwa ayah yang mengantar anaknya ke tahfiz, ada anak yang mengantar anaknya keluar, ayah mengantar anaknya keluar negeri, ke Jordan, ke Mesir, kemana, ke Sudan, ke Libya, atau kemana ya, negara jiran, negara Asia, negara Arab, karena mensupport anaknya di rumah dengan doa dan tilawah, dengan zikir. Jangan jadi hizbus syaitan, jangan jadi kumpulan syaitan, grup syaitan. Nanti di belakang ada ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Jadilah hizbullah, grup yang diridai Allah. Ada nanti ayat berapa? 22 penutup surah. Mudah-mudahan kita lanjutkan besok dengan izin Allah. Inni uhibbukum fillah. Jazakumullahu khairan. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna.
وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم. اللهم نور قلوبنا بالقرآن، اللهم نور قلوبنا بالقرآن واشرح صدورنا بالقرآن. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، اللهم علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته وتدبره آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا لا علينا، اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا لا علينا، اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا لا علينا يا مجيب السائلين. واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمن علمنا وعلمنا، واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمن علمنا وعلمنا. اللهم اغفر ارحم المعلمين والمتعلمين، اللهم اغفر ارحم المعلمين والمتعلمين، اللهم اغفر وارحم المعلمين والمتعلمين، واغفر جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.